Karbi Anglong solando aphan, mate Karbi Anglong ilitum Chief Executive Member, CM lapen MP Horen Sing Bey, lapen dak MAC Longpison Bey, alanglitum aphan ta laso channel ajuriyote pachini pon kangtung ke lahelo. Patumi tarik 27 ajo porphai 1 apor malom, ha Nokrok Pator rong, neli rong, mate Mohon Pator rong asar arong, nelitum ariso basa Harsing Ingti, alangli hem habit ingnar jon pho ba vangsi ladak nangtengkheng duklo. Lasi alanglitum chubiti chubitur asok asang ahem arit kedo kethak adung anta paheno kang-et. Lasi neli ahin pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan mate dak MAC, MP akehai atum achuniri pon lahelo. De ladak ke langthe langpleng ajo, barikha te lang kethe. Lapen non pini non apor ningkreng apor lote itum habit ingnar aphan kaphere ta dokok. Habit ave tame, sitame pu Lumding hoi mate Cheksong along pen vang pensi dak nangtengkheng det ti. Lasi non ingnar aphan ma kiplung un-e le he. Sitame lake non alanglitum khoti puron hisap dak Karbi Anglong Forest atum pensi dak sojon jomin todonto si dak khoti puron abang alangtum piponsi me pusi neli rong asar hoi pen alanglitum aphan kesung dera aphan chuniri dunlo. Lasi non nanglitum dak birta ke-ap atum aphan pachinisi nanglitum la forest atum aphan mate lahai aputhak dak neli rong adung helang Tisso rong, ada Rongpi hem ta lason akhak turi amarlo. Lasi ingnar abangke bang jon pho asomar ta do. Lasi dak kaphere pen danglok alanglitum adong kaprek chopachong nangkok. Lasi nangtum aphansi neli rong pen chuniri lethot lethotlo. Dak ke chulang kethe ahut ta hem kiru pen danglok angton. Sitame nelitum ladak langthe vek atum amekar asomar atum ke thang akerap long pon. Thang ta kerap ave. Ta hala langthethe atum komane ahem rure atum abangke kerap pon long det. Kerap long. Lasonsi angthek thek ponlo. Lasi lahai abangke kelang chari pon nangji. Lapensi non la sungveve non la hem kiru pen danglok lahai abangke nangtum lang ponpo pusi, nang todonto pon nangpo pusi chini. Lapen nangli ahin pen la forest atum aphan, forest department atum aphan. Ti han Nokrok Pator arong. Masi tuve ajo porphai 12 apor ingnam hiri ingnar vanglo, angton ahem sop nangphri pi tekang lirlo, purun ta phri thailo, Rongpharlan ta ru-etlo, paghor ta phri-etlo, kedo ahem hempi ta phri thailo. Kadokave jon an bang do? Jon pho. Dak nangli hem chot ma, ma kaprek hem ta? Neli hem chot mane pu ta do tang ha, Tisso rong ta do tang. Hadak ta phri tang. Pi pi asonsi panahok tekang iklo? Iha. Pi pi asonsi panahok tekang iklo? Dak ke sok mon thom bak hisap cholo, bosta isi abangke chopondetlo. Ha, tovar bengsi kelonglo langroi kungsi. Kare hem ahormu pi pisi? Hem ahormu abangke la thangka phanghu he la arpong hini lahai phanghulo, para ke phumang lahai, hak hini lahai phanghulo, dalo. Hem kiru lo kon ma krepon mang bang. Krepon mang bang dalo lahai. Neli ahin pen ke la ilitum CM, EM atum pen la forest department atum pen, forest atum pen kerap ason la hem kalukson ahormu nangrap asonte pu jalo yo. Nangrap asonte mane nangrap vek nangpo pu jalo. Hem chikim lang ethe nangkanglum ahem anta chikim thekthe lang akunon la ingnar phanghu anta koson chikim thekpo pu jalo jo. Neli abangke. Aseng. Ajo vang vangver mane atumi nungve pen lo laso ingnar kevang pu. Ha, Rongber Rongthak kedam bomlo, tuve vang pusi nanglut putlo. Ako pu charting thuphak lo, pu dam thuji lo, ako adap kangthang ke ha Tisso rong phanghu at tang apa mo khobor kelong. Monit ke thangthe bom. Monit ke thangthe. La rong amen koson lo, laso rong amen bang? Latum rong ke Tisso rong. Hala hospital adung. Kali kali la nang. Dak ke han Nokrok Pator arong, Pator rong, Mohon Pator rong. Kalang di. Kangbura abang ke? Mohon Pator lo. Kangbura abang di. Kiba nangrap vek nangji pu jalo. La hem achikim abang ke ingke sarbura ta keso operation non het lang. Da Diphu Medical College pen chevan. Ingke hala hem asor abang ta Korsira chidung lun lata Medical College pen non het si chevan na. Ngena pensi chikim thekpo avedet pu jo. Masi la forest sar atum ekdom nangrap vek nang pu jalo. Forest department, EM atum oi, CM oi, jan nangrap vek nang pu jalo.